Mes chers compatriotes, bonsoir. Lafer de la pansion inn demontre ou kouma ou pe gagn zafer ek bann dimoun ki pa kone ki zot pe fer. Vandredi dernie, kan nou ti pe al dan studio, apre le bidze inn pase, lekip Reform Party inn travay e nou trouve ki zot ti pe fer enn zafer extrememan grav ki ti pe al tous dignite de tou nou bann ene, de tou bann dimoun aze ki sipoze deza pansione dan sa pei la. Alor, seki zot ti pe rod fer, seki zot rod met enn zafer, zot apel sa means test, kot si enn vie dimoun pe gagn 14 000 roupi a monte, so pansion redwir. Premierman, zot ti pe redwir kantite kas ki ou sipoze gagne. Pa 15 000 roupi, kouma pansion vieyes ti ete lontan, zot ti pe bes li pou fer li vinn enn som de 11 589. E si ou gagn lao 14 000 roupi, lerla li koumans redwir. Par exanp, si enn dimoun ti gagn 20 000 roupi, deza, kouma enn pansione, lerla, li ti pou gagn 3 000 roupi mwins, li ti pou gagn 8 589 roupi. Mes chers compatriotes, c'était une situation complètement inacceptable. Dans moins de 1 heure, tout lekip Reform Party inn travay, mo'nn al lor radio, nou'nn explike, e finalman, nou'nn resi fer enn gouvernman ki le. Zot inn bizin backtrack. Zot inn bizin fer seki nou apel enn U-turn spektakiler. Alor, lindi, zot inn vinn dir ki zot inn zel le means test. Means test ve dir sa sistem ki baze lor komie kas ou gagne pou determine ki pansion ou pou gagne, sa inn zele. Aster, boukou dimoun pe vinn dimann nou, be ki pou arive devan? Be mo bizin dir ou ki mem sa sistem ki zot pe mete aster la la, li ankor pe kokin ou pansion. E li pe kokin ou pansion dan enn fason kot aster ou bizin opte, ou bizin ou deside kan ou anvi gagn pansion la, ant laz de 60 an ziska laz de 70 an. E dapre so manier ki li pe mete, si ou pran li laz 60 an, ou gagn bien mwins, e se sa ki mo pou explik ou zordi, pou ou konpran bien ki zot pe rod fer ar ou aster la. Alor, premierman, les nou kler lor enn pwin. Vandredi, zot inn vinn ek enn zafer aberan ki tous dignite tou bann vie dimoun ki nou'nn resi anpese. Lindi, zot inn zel le means test, kouma ou pe trouve a lekran, e azordi, zedi, zot inn vinn dir ou le means test out. Sa se la premier viktwar. Me mintnan nou get seki zot pe rod al fer. Alor, mo koumanse par montre ou ki ena dan le bidze an fonksion de seki apel State Age Pension, ki ranplas ou pansion ki ou ti pe gagne lontan, ki apel Basic Retirement Pension. Alor, nou get lor lekran, ou pou trouve premie zafer seki zot pe dir ou, State Age Pension Eligibility Age, apartir mwa kot li gagn 60 an. Alor, ou kapav swazir, kan ou gagn laz 60 an, ziska laz 70 an, kan ou anvi gagn ou pansion. Me seki extrememan inportan, mes chers compatriotes, e sa ou bizin pas sa mesaz la tou dimoun, se sa senk mo ki ena apre la. The option will be irrevocable. Savedir si ou'nn swazir pou ou gagn pansion laz 60 an, ou pa pou kapav sanz nanye apre. Si ou swazir pou pran pansion 65 an ou 70 an, ou pa pou kapav sanz nanye. Enn fwa ki ou'nn opte, ou'nn bloke dan enn sistem. E mo pou montre ou konbien kas ou gagne kan ou swazir 60, 61, 62, 63, 64, 65 ziska 70. Me nou get parti B. Parti B, li dir ou aster, ninport ki dimoun ki opte pou li gagn so State Age Pension avan laz de 65 an, li pou elizib a seki apel enn adjusted, li pou aziste sa State Age Pension la. Alor, nou get le tablo mintnan e nou konpran tou ansam. Kan ou pe get sa tablo la, li dir ou koumsa, the SAP amounts at specific ages before the means test. Aster nou kone, means test inn out, pena means test. Alor, sa li aplike, means test ou non, dan tab ki ou pe trouve. Si ou gagn 60 an e ou swazir pran ou pansion laz 60 an, ou pou gagn 11 589 roupi. Savedir li pran pansion a laz de 65 an, 16 555, li kokin 4967 roupi ladan. Li diminie li par 4967 roupi, e state age pension ki ou gagne si ou swazir pran ou pansion laz 60 an, li 11 589 roupi. Me selman, ou bizin get dernie lalinn anba, kot inn met E. The reduction dan sa state age pension la, si ou pran li avan 65 an, li apply throughout the lifetime of the beneficiary. Pandan tou ou lavi, ou pou gagn sa som ki ou'nn swazir, ou'nn opte la, 11 589. Nou pran li aster, ou swazir pou pran pansion laz 61 an. Nou get tab la lao, kot inn ekrir 61. Ou pou gagn 12 582 roupi pandan ou lifetime. Savedir pou le restan de ou zour. Si ou pran li laz 62 an, ou pou gagn 13 575 toulelon de ou lavi. 63 an, ou pou gagn 14 568 roupi toutlong ou lavi, e ou'nn fini bloke dan sa som la. Me ser konpatriot, konpran mwa enn zafer bien. An me 2025, avan bidze lane dernier pase, enn dimoun pansione, gagn 60 an, li gagn 15 000 roupi. La, aster, kan enn dimoun pou gagn 60 an, pou bann dimoun ki pou gagn 60 an divan, zot pou gagn 11 589. Me kan zot swazir pou pran sa 11 589 la, akoz zot pran li laz 60 an, toutlong zot lavi, zot pou al lor sa sif 11 589. Parey, enn dimoun, si li swazir, mo pa pou pran li laz 60 an, mo pran li laz 61 an, lerla, toutlong so lavi, li pou gagn 12 582 roupi. Li dir ou, ou kapav swazir pou pran li laz 70 an. Me ant mwa ek ou, me ser konpatriot, ki sa dimoun ki pou al swazir pou dir, ou kone, mo pa pou pran pansion laz 60, 61, 62, mo pou atann kan mo gagn 70 an, lerla mo pou al pran pansion? E si ou fer sa, ou swazir pou pran li laz 70 an, konbien ou pou gagne par mwa? 24 005 roupi. Sa se enn insilt, sa, a lintelizans de nou bann ene, de bann pansione, ki li dir ou pa pran pansion laz 60 an, atann ziska 67, 68, 69, 70, lerla ou pran ou pansion. E si ou pran li dan sa bann laz la, lerla ou gagn 19 000 par mwa, 21 000 par mwa, 22 000 par mwa, ouswa 24 000 par mwa. Si ou pran 70 an, ou gagn 24 000 par mwa. Me ser konpatriot, sa sistem la, se enn sistem kot zot pe kokin kas bann pansione. Konpran bien enn zafer. Kan sa tab la ti pibliye, boukou dimoun inn fer erer krwar ki kan zot gagn 60 an, zot pou gagn 11 589, nou reget tab la. Kan zot gagn 61 an, zot pou gagn 12 582, e kan zot gagn 62 an, li pou monte, li pou vinn 13 575. Tel n'est pas le cas. Se pa koumsa. Se pa koumsa. Kouma ou swazir pou pran ou pansion laz 60 an, ou gagn 11 589, ou bizin get dernie lalinn la, it will apply throughout the lifetime of the beneficiary. Pa krwar ki li pou monte sak lane, kouma tab la pe rod demontre, non. Li bloke. Ou'nn bloke dan sa som ki ou'nn aksepte la, pou le restan de ou zour. Lerla li dir ou, kan ou gagn 75 an, li pou ogmante par 1500 roupi. E mo osi bizin dir ou ki ena enn tranzision. Savedir si enn dimoun pou gagn 60 an, sa se zis pou enn ti period de tan, ant septam 2026, si enn dimoun gagn 60 an, ziska 2029. Be, mo donn ou enn lexanp, si ou pe gagn 60 an dan lane 2027, kan sa pou koumanse, be, lerla ou gagn 13 688, ki touzour mwins ki 15 000 ki enn dimoun ti pe gagne an me 2025. E si ou gagn 60 an an 2028, ou pou gagn 12 755, ki ankor bien mwins ki 15 000 ki enn dimoun ti pe gagne an me 2025. Alor, mem zot inn tir le means test, mem nou'nn reysi gagn nou premie pli gran konba, setadir anpes zot gete komie kas rant dan ou lakaz pou deside si pa pou redwir ou pansion, par komie pou redwir ou pansion, ouswa ou pa pou gagn ditou pansion. Sa nou'nn reysi met deor. Me aster la, sa manier ki zot pe dir ou, ou bizin opte, ou bizin selekte, kan ou swazir ou pou gagn ou pansion, be si ou pou swazir 60 an, ou pou gagn 11 589. Si ou swazir 65 an, ou pou gagn 16 555 par mwa. Me enn fwa ki ou'nn swazir, lerla, ou pou gagn sa mem kas divan. Mes chers compatriotes, dapre Statistics Mauritius, life expectancy enn dimoun, enn misie dan Moris, li 74 an. Be, nou'nn fer bann zenn travay dan biro, dan Reform Party, enn garson apel Richard, ki'nn fer enn bon travay, pou montre ou konbien kas ou gagne an total si ou viv ziska 74 an. Alor, nou get sa tablo ki devan ou la, sa tablo la, nou ki'nn prepare. Tablo mo'nn montre ou avan, sete dan bidze. Alor, nou get tablo ki nou, nou'nn prepare, montre ou konbien kas ou gagne kan ou opte, kan ou selekte pou pran ou pansion ant 60 ek 70 an, konbien larzan ou pou gagne si ou viv ziska 74 an, life expectancy dan Moris. Ou pou trouve, si ou pran ou pansion laz 60 an, mansielman, ou pou gagn 11 589 par mwa, ou miltipliye li par 13 mwa, li fer 150 657 roupi. E biensir, ant 60 ziska 74, ou viv 14 an, ou pou gagn 2 109 198 roupi. Par kont, si ou pran ou pansion laz 61 an, ou pou gagn 12 582 par mwa, miltipliye li par 13 mwa, li fer ou 163 566 pou enn an, ou miltipliye li par 13 an, savedir ou viv de 61 ziska 74 an, ou gagn 2 126 358 roupi. Si ou pran ou pansion laz 62 an, ou swazir pou pran pansion apartir laz 62 an, ou pou gagn 13 575 par mwa, pou enn an, li fer 176 475. Si ou viv 12 an ziska 74, ou pou gagn 2 117 700 roupi. E si ou pran pansion laz 65 an, ou pou gagn 16 555, kouma mo'nn dir ou, par an, li fer 215 215, ou pou viv ankor 9 an, alon dir ziska 74 an, ou gagn 1 936 935 roupi. Deza, mes chers compatriotes, ou trouve si ou pran ou pansion laz 60 an ou 61 an, ou gagn plis kas ki ou pou gagne si ou pran li laz 65 an. Seki fer ki, mes chers compatriotes, lamazorite de zan pou swazir pran li swa 60 an, swa 61 an. Enn lot zafer ki ou bizin konpran bien, mes chers compatriotes, se valer larzan. Parski kan ou gagn kas dan ou lame avan, kas la ena plis valer ki li pou ena dan 2 an, dan 5 an, dan 10 an. Alor, tousala bizin pran bien an konsiderasion, parski zot pou demann ou, apartir 1 zanvie 2027, ou pou bizin elect, opte pou ou pansion, ki laz ou anvi pran ou pansion, ant 60 ek 70 an. Mwa, mo pa pe trouve ki bann Morisien pou rod pran li pli tar. Mo trouve ki bann Morisien pou rod pran li avan. Me si ou pe pran pansion laz 60 an ouswa laz 61 an, mazinn bien ki zot inn fer ou. Li ti 15 000 roupi pansion la. Zot inn kokin ou. Parski aster, 15 000 vinn 11 589. E si ou pran li laz 61 an, 15 000 vinn 12 582. Enn dan lot, zot inn kokin ou apepre 3 000 roupi dan ou pansion. Akoz samem, nou apel zot bann voler pansion. Parski zot inn pran pansion ki dimoun ti pe deza gagne. Mes chers compatriotes, tout cela, c'est une aberration. Sa dialog zot pe dir ou lor unsustainability la, zordi li nepli tini larout kan ou trouve ki zot pe propoze. Mo pe donn ou lasirans, nou'nn travay tou sif, nou kone kouma bizin fer pou ki kapav pey pansion la, kouma li ti ete avan bidze lane dernier. Avan ki zot bouz li 60, fer li vinn 65, ki zot mem zot inn elimine, pou aster zot met li dan enn sistem kot zot pe fer ou opte, selekte, bloke dan enn sistem avi. E ou gagn enn som redwit. Nou, nou pou remet li kouma li ti ete avan bidze lane dernier. Avan bidze lane dernier, tou dimoun ti pe gagn zot pansion. Nou'nn fini travay lor tou bann sif. Kouma nou, nou pou fer reveni rant dan pei, kouma nou fer gato grandi, e kot nou trouve ena bann dimoun ki, alon dir, pe gagn bann gro kas e zot bizin et takse. Me nou va takse bann dimoun ki gagn sa gro kas la. Nou pa bizin al tir li ek sa pansione la. koup so pansion par 1000, 2000 roupi, 3000 roupi. Mes chers compatriotes, samem nou apel zistis sosial, samem nou apel enn pansion iniversel. Reform Party pou reamenn lapansion iniversel pou tou lemond, kouma li ti ete avan ki sa gouvernman la koumans sanboul ou lavi, koumans tous ou dignite, koumans fatig nou bann vie dimoun. Sirtou kan nou kone nou dan enn sitiasion kot dimoun so pouvwar dasa inn bese, kot tou pe kout pli ser, loan, lintere pe bizin pey pli ser, parski boukou dimoun ankor ena loan. Me ou pa kapav fer sa avek enn popilasion dan manier ki sa gouvernman la pe fer. Zot pena santiman, zot pena feelings, e sirtou, zot bann manter, parski zot ti dir ou zot pou fer sa vinn 21 500 kan zot vinn o pouvwar. Ki zot ti kone zot pa pou kapav fer, e tou dimoun kone zot pa ti pou kapav fer. Mes chers compatriotes, laprosenn fwa, bizin ki Reform Party dan gouvernman. Bizin ki nou kapav al fer sa travay la pou ou. E anplis de sa, nou ena tou bann lezot reform ki nou fini travay pou ou. Sa bann dimoun la pe anbet ou. Zot kouyonn ou. Nou, nou tir lafime dan ou lizie. Nou, nou vinn montre ou laverite. Nou, nou resi fer zot kile. Mem nou pa dan parlman, nou resi fer zot kile. Mintnan, nou bizin sa sans pou nou kapav ale, al fer nou pei vinn enn meyer plas pou tou dimoun kapav viv bien e tou dimoun viv avek enn sourir lor zot lalev. Nou pou resi fer li, Bondie pou nou, mes chers compatriotes, laprosenn fwa, ed nou pou ki Reform Party dan prosenn.